Saluton kai bonvenon al nia nova episodio. Hodiaŭ estas la unua de maio kai en multaj landoj oni festas la laboristojn. Sed en Nederlando oni ne plu festas la laboristojn bedaŭrinde. Do pro tio mi volas consigli al ni sekvi la literaturan Babiladon cun Sat, kiu estas iniziato de Ink, nia patrono. Temas pri Babilado pri la signifo de la unua de maio, kai literaturo, kai rande de la fino ni cune verkos rakonton. Do mi anca o captas la occasion por memorigi al vi che mancas nur plimalpi du monatoi anta o la limdato por submeti la proponoin alla concurso de Inc. Do vi povas ciam vidi la detalo ie la fino de niai meditoi. Do nun iam tempesta por cum mediti, resto con ni, cum meditu con ni. Danko. Saluton kai bonvenon al nia nova Zamenhofa medito. Hodiaŭ mi volas legi kai mediti kun vi sur parto de la antaŭ parolo alla lingvaj respondoj kiu estis publikigita en la jaro 1910. Vi povas trovi ĝin sur la kutima originala verkaro en paĝo 51. Fari oficialan decidon pri tiu aŭ alia duba lingva demando havas la raiton nur nia akademio post voĉdona interkonsiligio kun la tuta lingva komitato. Oni tamen ne malkomprenu min, mi tute ne apartenas al tiuj personoj kiuj dezirus ke la akademio donadu al ni kiom eble pli da decidoj. En lingvaj demandoj ĉiu superflua decido katenas kaj ni devas esti kun ĝi tre singardaj. Decidojn oni devas fari nur en okazo de efektiva kaj senduba necesezo. Karaj, do ŝajnas al mi, ke estas inversa rilato inter literatur-emuloj kaj gramatik-emuloj. Ĉar kiam oni volas uzi kreeme kaj kreive la lingvon, oni ne povas aktivigi ĉiam ĉie la grammatican polizanon, char tio estas quasau catenigo de la creemo. Cai facte, shainas al mi che citiui vortoi de Zamenhof pri singardo antau ol superflue decidi cio estas giustai cae cio estas malgiusta en la lingvo uso, estas tre sagia. Do, mi ne celas citie la agadon de la Academio de Esperanto. Mi citie celas la agadon de la lingvogardistoi, kiui mem electas ilin tiai, pro sadisma ofte giuo, sciato, riproci la alies lingvo uson. Do, ni estus ingardai. Estas ciam bona maniero por indiki aferoin al homoi, sen attaki ilin persone. Amena o tio estas mia sperto en la vivo. Dankon pro via attento, gis morgau, kai kiel ciam, antauen sen fine.